ti dovolí. Môžem. Lebo ty si king of pop. Ty si king of pop. To je king of Šumava. Ty si kokodemnutý. Komu týkaš? Tebe. Komu týkaš? Som zvedavý, ak ma ojebeš o tie okuliare. Neveríš mi, Laco, to sa mi Laco, to sa ja postaram o to, aby ti ich on dal. Ja ti ich donesem. Keď ti ich nedá, tak ja ho zabijem. Dvoje som povedal, dvoje. Vlastnoručne ho zabijem. Dvoje ti donesem. 32 zubov máš, ale pôjdem z Partizánskeho, budem mať 14. Laco, povedal Ja sa si postaram o občerstvenie. 32 minút 14. Ja ti tam donesem, jebem ti Bohu. Jebem! Jebem jej kurvu. Už som radšej ticho. Jebanú. A jebem ja tvojo Radšej si Boha. dáme túto. Jebem tvojho Antikrista. Daj mi šalátu. Kde máš šalátu? Kdeže ti ho z piči veznem, nemám zahrať. A jebem tvojho Antikrista. A už som ticho. Aže? Ešte daj. Pondelok doma nebudem. Už som to jebal dneska. Pondelok. Ale ja budem doma. Útorok na jarmo pôjdem. A stredu s kokotma. Vo štvrtok chlapcami do šenka. A piatok Mariča moja, ty kurva jebnutá. Ty budeš ženička moja. Sobotu piču dáš. V nedelu pôjdeme na sobáš. A kade chodím, kade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Nebojím sa obludy. Nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia takáto obluda dotitúvaná. No pomeň, Laci, kedy sa ide domov? Kedy to chceš dopiť do piči? Laco, Komu týkaš? kedy to chceš dopiť do piči? Pivo je, tečky sa, marsky sa. Idem sa vyšetriť. Vyšetri sa, Laco. Najprv to vypiješ. To si vypiješ. Komu týkaš? Laco, jebni to. Pán majster. Je. Jebni to, Laco. Aj spevák do piče. Aha. Že aha? Že aha? S vama som pil. Aha. Ani ma nemykne. No. A jeb čelo. Si málo pil sám. Čo som? Málo si. Čelo. Ja som notoric. Ja musím 4 čerpadla vyjebať. Tebe zabehlo zase. Trošku iba. Trošku. Kde je Peter? Neviem.